Je, je vrede kan je niet kopen. Bo pas, bo no por kumpr'é. Bo no por hañ'é nunka minda den niun bòter. Je kunt het nergens in een potje Ta vinden. solamente den e Palabra di Dios. Het is Hesus a prediká un predikashi. Jezus had een preek gepredikt. Juan tambe a prediká e mesun predikashi. Johannes had ook dezelfde preek gepredikt. Hesus tabata mas grandi ku Juan. Jezus was groter dan Pero Johannes. tòg el a usa e mesun palabranan. Toch heeft hij dezelfde woorden gebruikt. Arepentí, Bekeer u. pasobra e reino di shelu ta seka. Heb berouw, want Koninkrijksgod is nabij. Arepentí i kombertí, Berouw en bekeer u. pasobra e reino di shelu ta serka. Want het Koninkrijk des Hemelen is dicht Juan nabij. Bautista a bisa meunko. Johannes de Doper heeft precies hetzelfde Hesus a gezegd. bisa e mesun kos. Jezus heeft hetzelfde gezegd. Pues pa awe meinta mi lesa Salmo 23 ku bo sa kaba i bisa mesun kos. Dus vanochtend om Psalm 23 te lezen No en ta niun hetzelfde te problema. zeggen, is het geen enkel probleem. Pasobra ta mesun kos nos ta keda lesa tur aña den aña afó pasobra e Palabra di Dios ta mesun kos tur dia. Jaarlijks blijven we hetzelfde lezen, in en uit, want dagelijks lezen we hetzelfde woord. Numa ku kada be ku bo les'é, Het is alleen maar dat elke keer dat je het e ta leest, bira bibu pa bo. wordt het levend voor je. Algu ta bin riba. Iets komt E ta omhoog. bin den bo espíritu. Het komt je geest E ta binnen. lanta bo. Het wekt je op. Esei ta e úniko diferensha. Dat is het enige verschil. Kada bes ku bo les'é, Elke keer wanneer tin je het algu leest, nobo. is er iets nieuws. Bo lesa Suske en Wiske, Als je Suske en Wiske bo ta leest, les'é dies aña e mesun buki, je leest 10 jaar hetzelfde no tin boek. nada nobo. Er is niets No nieuws. tin un siñansa. Er is geen enkele lering. Pero e Beibel ta e úniko buki. Maar de Bijbel is het enige boek. Ora bo les'é, Wanneer je het leest, bo wowo ta habri pa algu. opent je ogen voor wat. Spiritu Santu ta laga bo wowo kai riba algu. De Heilige Geest laat je oog op iets vallen. E ta revelá bo algu. Het openbaart je wat. Ku nunka bo no a para ketu riba dje. Waar je nooit eerder bij stil hebt, Ku ta bij trese hebt gestaan. kambio den bo Die bida. verandering brengt in uw leven. P'esei tur bia nos ta lesa e mesun Beibel. Daarom lezen we elke keer weer dezelfde Bijbel. Anto no tin nodi di traha e Beibel ku straattaal. En het hoeft de Bijbel hoeft niet te worden gemaakt in straattaal. Pasobra kualke taal ku e ta, Want welke taal het ook is, kada be ku bo les'é, elke keer wanneer je het leest, sea ta esun bieu bieu, als het het oude is, de òf ta oude, esun nobo nobo, of de nieuwste, kada be ku bo les'é, elke keer wanneer je het algu nobo leest, ta bin den bo. komt er iets nieuws in je. Bo, e problema no ta esei, e Beibel ta kampion. Dat is niet het probleem. E De kos ta Bijbel is esaki. fantastisch. Het is dit. Riba kiko abo ta dependé? Van wat ben jij afhankelijk? Esei ta e kos di mas importante. Dat is het meest belangrijke. E pregunta grandi ta, De grote vraag is, riba kiko abo ta dependé? waar ben jij afhankelijk van? Op wat steun jij? Nos ta papiando, nos a kuminsá papia di e fuente ku nos ta risibí di dje. We hebben het gehad, of zijn begonnen te praten over de bron van waar wij ontvangen. Nos a papia di e awa, Pastor Remy a menshoná di e awa. Pastor Remy had het water genoemd. Ora bo bebe, nunka mas lo bo tin set. Wanneer je het drinkt, heb je nooit meer I fo'i bo dorst. paden lo flui awanan, koridanan Uit di uw awa ku lo duna bida. Innerste zullen levend water zullen vloeien. Tremendo. Zal vloeien, fantastisch. Tremendo. Fantastisch. Pero awor e awa, bo mester bai na dje si. Maar je moet nu wel naar het water toe gaan. Pero pa bo bai na e awa, bo mester kuminsá tin set. Maar om naar het water toe te kunnen gaan, moet je als eerste dorst hebben. Tin hende tin set, Er zijn mensen die dorstig anto zijn. dor ku nan no sa ku nan tin set, En maar omdat ze niet weten dat ze dorstig nan zijn. ta brua set ku e hamber, En dan halen ze door elkaar het dorstig zijn en hongerig zijn. anto nan ta kome. En dan gaan ze eten, Manera ami. zoals ik. Mi ta pensa ku ta set mi tin, pero segun mi ta hamber, anto e lugá mi bebe mi ta kome. En Anto bo ik mes ta mira e resultado. denk, wanneer ik eigenlijk dorstig ben, ga ik eten en dan zie je nu het resultaat. Pero ta bèrdat. Maar het is waar. Hopi bia ora bo tin trek di kome, Vaak wanneer je trek hebt om te eten, eigenlijk ta set bo tin. eigenlijk heb je dorst. Si bo bebe un tiki awa, Als je een beetje water bo ta ripará drinkt, ku e hamber ta kita. merk je of valt het je op dat de dorst, de honger weggaat. Nan a bisa no e hamber, sorry. E gan'i kome. Of niet de So no ta honger, hamber bo tin, ta gan'i kome bo tin. maar het is de zin om te eten. Paso si anochi 12 or bo ta haña hamber, Want als je No, no. 12 uur s'nachts honger hebt, 12 uur s'nachts krijg je gan'i kome. dan heb je dan zin om te Honger eten. krijg je 's ochtends, Maar honger heb je in de ochtend, 's middags. merdia. Anto despues dje me eigenlijk bo por keda sin kome numa bòlta e dia. En daarna zelfs kun je blijven zonder te eten. Basta bo a kome bon meinta ku mèrdia. Als je maar goed in de ochtend en de middag hebt Pero gan'i gegeten. kome ta keda semper. Maar de zin om te eten of trek hebben om te eten blijft altijd. Dal un tiki awa. Drink een beetje Ke water. men nos problema ta nos no por distinguí hamber fo'i set. Dus ons probleem is dat we het niet, verschil niet kunnen uitmaken tussen dorstig en hongerig. Awor set ta duna bo gana di sasia bo mes. Dus het dorstig zijn geeft je zin om te verzadigen. E nesesidat di bo kurpa pa awa e ta mèldu bo den bo seleber ku bo tin ku hasi algu kuné. De nood om te drinken geeft een melding, zendt een melding naar het verstand en die zegt dat je moet drinken. Dus je hebt eerst een nood. Pues na promé lugá bo tin un nesesidat. En daarna, na die nood, ga je iets doen om die nood te vervullen. I Zeg ik het goed? despues di e nesesidat, bo ta bai hasi algu pa sasia e set. Kiko abo ta hasi ora bo tin set pa awa, bo ta bebe. Wat doe je wanneer je dorstig bent? Je gaat drinken. Ki bo ta hasi ora bo tin nesesidat? Nos ta kita e palabra dorstig en dan zetten we het woord nood. Als je in nood bent, Ora bo ta financiële nood, Den wat doe je dan? nesesidat finansiero, kiko bo ta hasi? Waar ga je naartoe? Unda bo ta bai? Na e lugá ku bo ta bai, In de plaats waar je naartoe gaat, esei ta bo fuente. dat is je bron. Bo ta komprendé? Maar Begrijp djis je buta het? esei pa bo komprendé hopi bon. Ik heb dat even duidelijk gemaakt dat je het goed begrijpt. Ora bo tin nesesidat den bo famia, Als je een nood hebt binnen je gezin, ku tin un diskushon, wanneer er een discussie un is, algu, un frikshon, een frictie, unda bo ta bai? waar ga je naartoe? Tin pareha tin problema, Er zijn echtparen die problemen nan ta bai hebben, serka nan mama. gaan ze naar hun moeder toe. Esei ta bo fuente. Dat is je bron. Ora ku sèn a kaba, Wanneer het geld op is ku no tin sèn mas. en er is geen geld meer. Tin hende ta kobra fin luna, Er zijn mensen die eind van de dia maand 31, geld krijgen. En anto dan dia promé nan ta bashí. de 31ste en de eerste zijn ze al blut. Unda bo ta bai dia promé? Waar ga je naartoe op de eerste? Esei ta bo fuente. Dat is dan je bron. E kaminda ku bo bai, bai buska yudansa, Daar waar je naartoe gaat, waar je hulp zoekt, djei bo yudansa ta bin. daar is waar je hulp vandaan Te ta komt. bo bron. Dat is je bron. Te ta lokual bo ta stèns riba dje. Dat is waar je van afhankelijk bent. Anto si bo kue tur e ehèmpelnan ei mas ku mi por duna bo, En als je al die voorbeelden neemt, meer dan ik je kan geven, personalmente den bo bida, persoonlijk in je eigen wak leven, unda bo ta bai. kijk waar je naartoe Kada stapt. be ku un situashon presentá. Elke keer wanneer een situatie zich opdoet, Esei ta bo fuente. dat is je bron, No Dios. niet God. Oh, esei ta tan fastioso. Dat is een moeilijke. Pero mi mester a splik'é. Maar ik had het moeten uitleggen. Promé ku mi kuminsá konta bo di David, Voor ik je begint te vertellen konta over bo yen David, kos di Beibel, van alles en nog wat over de Bijbel. pa bo Bijbel bisa amen. Zodat je amen gaat Sí, roepen. Señor. Ja, Mi heren. ke laga bo wak bo mes un Ik ratu. wil dat je even naar jezelf kijkt. Mi ke pa nos wak nos mes. Ik wil dat we even naar onszelf Pasobra mi tambe kijken. mester a wak mi mes un ratu. Want ik moest ook even naar mezelf I kijken. tin kos ku mi no a hasi bon. Er zijn dingen die ik niet goed heb Tin gedaan. kaminda mi tambe a usa hende komo mi fuente. Er zijn ook plaatsen waar ik mensen heb gebruikt als mijn bron. Tin kaminda m'a buta mi bisiña komo mi fuente. Er zijn plaatsen waar ik mijn buurman heb Mi gebruikt. Als pastor komo mi fuente. mijn voorganger als mijn Mi bron. lidernan komo mi fuente. Mijn leiders als mijn bron. Mi pòtmòni, mi banko, ta nan ta mi fuente. Mijn portemonnee, mijn bank, zij waren mijn bron. Paso ora mi a haña mi den e nesesidat, Want toen ik mij in die nood toen bevond, ik dorstig was, ora mi tabata tin set, ging ik niet naar God. mi no a bai serka Dios. Ging ik naar de bank. M'a bai e banko. Ging ik naar mijn buurman, M'a bai mi, mi mijn bisiña, buurvrouw, mi bisiña, mijn moeder, mijn vader, mama, mi mijn tata, voorganger. mi, mi pastoor. Behalve God. Menos Dios. Terwijl God mijn bron is. Mientras ku Dios ta mi fuente. Terwijl het duidelijk staat geschreven. Kaminda klaramente ta pará Si skirbí. bo bebe di dje, Als je van hem drinkt, nunka mas lo bo tin zul set. je nooit meer dorstig zijn. Pero toch. Mi no a bai serka Dios. Toch ben ik niet naar God gegaan. Ami so a hasi e kos ei. Ik heb dat. We Ik ben staan de nieuw enige aki den, ami so. die dat heeft gedaan. Ami so. Niemand hier. Niun Alleen hende aki ik. den a hasi e kos ei. Niemand hier heeft dit Ami gedaan. so a yega e kos. Alleen ik heb het gedaan. Amen. Amen. Danki ku bo a kompañá mi. Pero nos a yega hasi kos i mas bia. Maar we hebben dit wel vaker gedaan. Pero awe meinta mi ke bisa bo Maar vanochtend wil ik u zeggen lokual bo sa kaba. wat je al weet. Dios ta bo fuente. God is uw bron. E ta bo yudansa. Hij is uw hulp. E ta yudansa. In de tijd van benauwdheid is Hij jouw hulp. Amen. Amen. Den tempu di ansha, E ta bo yudansa. In de tijd van nood is Hij No hende. niet mensen, No man di hende. niet de hand van mensen, Dios. maar God. Unda bo ta kore bai Waar rent u naartoe ora bo mester? wanneer je in nood bent? Dia mi tabata yong, Toen ik jonger was, kada be ku mi tatin problema, elke keer wanneer ik, me, wanneer ik problemen mi had, tabata bai kas di Dios. ging ik naar het huis van God. Anto mi no ta papiando di sirbishi, En ik heb het niet over dienstverlening. kas di Dios. Huis van God. Pasobra mi a lesa den mi Beibel, Want ik heb in mijn Bijbel ku den gelezen kas di Dios tin pas. dat in het huis van God er Den vrede kas di is. Dios tin amor. In het huis van God is er Den liefde. kas di Dios e presensia di Dios ta. De tegenwoordigheid van God is in het Anto huis mi van tabata God. tuma e kosnan letterlijk. En ik nam de dingen, vatte de dingen Dus letterlijk op. ora mi tatin situashon, Dus als ik me in een situatie bevond, tabata bai den kas di Dios. ging ik naar het huis van God. Bai limpia, Om schoonmaken, bai bari, vegen, bai drecha, en, de dingen op orde stellen, drecha instrumentnan. de instrumenten Mi regelen. tabata bin, mi tabata los tur kos, Ik kwam, ik pega tur kos di nobo. ontkoppelde alles en Pasa koppelde nan ze weer. nechi. Ze ging netjes neerleggen. Esei tabata mi ousilio. Dat was mijn hulp. Drecha stul, De stoelen rechtzetten. limpia nan. Ze Anto schoonmaken. den e momento nei, En in die Dios momenten tabata papia ku mi. sprak de Heer Anto tot ora mi mij. tabata robes, En toen ik verkeerd e tabata was, korigí mi. corrigeerde hij Niun mij. hende no mester a papia ku mi. Niemand hoefde tot Dios mij su te spreken. presensia Gods den tegen- Dios su kas Gods tabata papia ku tegenwoordigheid mi. in het huis sprak tot mij. Paso e ta mi fuente. Want hij was mijn bron. Pret ku ta zona. Hoe Segun grappig, bo ta bira grandi, hoe grappig het ook klinkt, terwijl je groter mas wordt, grandi bo bira, hoe ouder je wordt, mas bo ta kere bo mes por regla bo hoe, kosnan. hoe meer je denkt dat je je eigen zaken kunt P'esei regelen. Dios ta bisa nos mester ta manera mucha pa nos Daarom drenta su reino. Zegt de Heer dat wij moeten zijn als kinderen om zijn koninkrijk Paso binnen te segun kunnen nos ta bira komen. grandi, Want terwijl wij opgroeien, mi mes por hasi e kos aki. ik kan dit zelf doen. Mi tin zorg. Mi tin Ditzo. Mi tin Mijn Kiko. Mi tin Gele Kruis. Rode Kruis. Zilveren Kruis. Laat me explicar, bo, tur e kruisnan ei no. Laat me u wat Niun no uitleggen. por sana bo, ruman. Al die voorzieningen kunnen u niet helpen. Bo por paga pa zorg. Je kunt voor zorg Je betalen. kan voor een bed in het ziekenhuis betalen. Paga pa un kama den Je kan voor hospital. medicijnen betalen. Paga pa remedi. Maar je gezondheid kan je niet kopen, Pero broeder. bo no por kumpra bo salú. Je vrede kan je niet kopen. Bo pas, bo no por kumpr'é. Bo no por hañ'é nunca minda den un boter. Je kunt het nergens in een potje Dat is vinden. solamente de palabra di Het Dios. is alleen in het woord van Den e God. kas di In Dios. het huis van God. Ei den bo ta hañ'é. Daarin vindt u het. Esei ta mi fuente. Dat is mijn bron. Esei ta mi fuente. Dat was mijn bron. Mi por kòrda ora mi tabata frustrá. Ik kon me nog herinneren toen ik gefrustreerd Komo was mucha. als kind. Den mi kas. In mijn huis. Mi mama no tabata ei, mi tata no tabata ei, niun hende no tabata ei. Mijn ouders waren er niet. Mi Niemand was so ku mi er. frustrashon. Ik was alleen met mijn Sa ki mi frustraties. tabata hasi? Weet je wat ik Mi deed? tabata tira mi kurpa abou. Ik gooide mezelf op Niun de hende grond. no siña mi. Niemand heeft het Niun me hende no geleerd. konta mi. Niemand heeft het Mi me no les'é verteld. den Beibel. Ik heb het niet in de Bijbel Mi tabata gelezen. sa ku ami no por mas. Ik wist dat ik het niet meer Anto aankon. mi tabata tira mi kurpa abou. En ik legde mezelf af. Yora den Dios su En ik presensia. huilde in de Sa tegenwoordigheid van Señor, God. ta bo so por yuda En mi. ik zei, Heere God, alleen u kunt mij Ta bo so helpen. por siña mi. U alleen kunt Ta mij bo so por leren. klara mi mente. U alleen kunt mijn Ta bo gedachten so. opklaren. U Komo alleen. mucha. Als kind. Awor na grandi, En nu als volwassen, bo ta tene kuenta ku bo ta shusha bo paña. hou je rekening mee Si bo dat je drumi abou nan. kleren vuil worden als je op de grond gaat Kiko liggen. hende lo pensa di mi. Wat zullen mensen van me Si mi denken pone mi kurpa abou als nan. ik mezelf op de grond neerleg? Kiko hende lo bisa di Wat mi. zullen ze van me zeggen? No ta importá mi nada kiko hende ta bisa di mi. Maakt me absoluut niks uit wat men over mij Hende, zegt. de mens is niet mijn bron. Hende no ta mi God fuente. is mijn bron. Dios ta mi Ik fuente. heb hem nodig. Mi mester di Dus no ta dje. interesá mi ki bo ta pensa Dus di het mi. interesseert me niet wat je van me Ta denkt. interesá mi ki Dios ta pensa Het di mi. interesseert me wat God van mij denkt. Esei mi ta bringa p'e tur dia. Daar is waar ik dagelijks voor vecht. Salmo 23. Psalm E 23. hòmber akinan a bisa, Deze man- Señor ta mi wardador. Hij zei, De Heere is mijn herder. Kijk goed, Wak bon. er staat niet geschreven, E no ta pará de skibí. Heere zal mijn herder Ku Señor zijn. lo ta mi wardador. Er staat niet geschreven, No ta pará skibí. misschien is de Heere mijn herder. Podisé Señor ta mi. Hij schrijft het duidelijk. E ta skibi klaramente. De Heere Señor is mijn herder in de tegenwoordige tijd. E ta papia ku Señor ta mi wardador, ta algu aktual. E hòmber no tabata papia un kos ku e no ta sa. De man sprak niet over iets waar hij niet van af wist. E no a papia un kos ku nan a kont'é. Hij vertelde niet iets wat ze hem verteld hadden. El a papia un kos ku el a biba. Hij sprak iets dat hij had Ku beleefd. e ta bibando. Dat hij aan het beleven is. Señor De Heer ta mi wardador. is mijn redder. Mij herder. ontbreekt niets. Lo mi no tin falta di nada. Mi no tin falta di nada. No, lo mi no tin falta di nada. Mi no tin falta di nada. Hij zegt, Si, mij zal niet iets ontbreken. Laat me Het zegt, bisa bo na- mij ontbreekt niets. laat me het in 2017 zeggen. Laat me bisa bo na 2017. De Heere is mijn koelkast. En er zit vol vlees, water, drinken en alles wat ik nodig heb. Señor, ta mi frigidaire, tin awa, kuminda i tur kos ku mi mester. Esei ta de Bijbel in straattaal. Esei ta Bijbel na papia di Papiamento. kaya. Señor ta mi frigidaire, ki mi tin mester? Den mi frigidaire tin karni, tur kos. In mijn koelkast zit er vlees, zit alles. Awor, podisé bo tin un frigidaire bashí tambe. Misschien kun je ook een Laat me lege drech'é pa bo. koelkast. Laat me het voor je. Señor ta mi supermarket. De Heer is mijn winkel. Señor ta mi banko. De Heer is mijn bank. Señor ta tur kos ku mi tin De mester. Heer is alles wat ik nodig Esei heb. e ta bisando einan. Dat is wat het hier aan het zeggen Mi no is. tin falta di nada. Ik kom niets tekort. Ik ontbreek Nada. niets. Niets. Kiko ta nada. Wat is niets? Nada. Niets. Den, mi no tin falta di nada. Ke men tur kos ku bo tin mester. Dus mij ontbreekt niets. Alles Menshon'é. wat je nodig hebt, noem het op. Ah, met bisa. Ik heb alleen maar gezegd wat ik moet eten, want ik denk alleen maar op eten. Ik weet niet waarom. Maar, Mi a menshoná kuminda, pasobra semper mi ta pensa riba maar kuminda. soms is het relatie. Tin ora ta relashon. Je huwelijk. Bo matrimonio. Je familie. Bo famia. Bo tur kos ku bo por pensa. Alles wat je maar ook kunt bedenken. Trabou. Het werk. Tur kos, skol. Alles. School. Tur kos. Alles. Tur kos. Alles. Nada no ta falta mi. Mij ontbreekt Pasobra niets. Señor ta mi wardador. Want de Heere is mijn herder. Hij doet mij nederliggen in grazige weiden. E ta pone mi sosegá den lugánan di yerba bèrdè. Akinan e ta papiando di nos Hier heeft hij het over ons komo karnénan als schapen. i Señor als de herder. Dus het geeft ons hier Como wardador. vanaf vers 1 tot en met vers 4 For di versíkulo 1 te ku 4 geeft hij een relatie van, een voorbeeld, een comparison van een relatie tussen herder en schaap. E ta duna un komparashon entre e relashon di un wardadó i un karné. Anto p'esei e ta bisa akinan, e ta hiba bo na lugánan di yerba bèrdè. En daarom zegt hij dan, hij doet mij nederliggen in grazige Awor, weiden. awor esaki no ta ami, esaki ta e palabra ta bisa. Dit is niet wat ik zeg, maar dit is wat het woord Señor zegt. ta bai sòru pa provishon pa bo kome, De pa bo no Heer tin falta di nada. Zal zorgen voor voorziening dat u zal eten Mi ta en dat bolbe u niets bisa bo tekort trobe. komt. Ik zeg u Señor ta nogmaals, sòru pa bo no tin falta di nada di kome. de Heer zal ervoor zorgen dat je niets Mi por bisa bo eten tekort spiritual komt. tambe. Ik kan het je ook Señor ta geestelijk zeggen. bendishoná bo ku su palabra. De Heer zal je zegenen met zijn woord. Pasobra mi por bisa asina, pero e ta bisando aki komo karné i pastor, e ta sòru di hiba nan kaminda tin kuminda. Maar als herder en schaap, dan legt hij je uit hier dat hij je voor je zal zorgen En nos waar hij, eten voor je E no a brengt. bisa kuminda spiritual, Hij heeft kuminda geen natural. geestelijk eten benoemd of eh, natuurlijk eten. E ora mi ta bisa bo, e ta sòru pa tur dos. En dan zeg ik je hier, hij zal voor beide E ta zorgen. sòru pa bo tin pa bo por kome. Hij zal ervoor zorgen dat je hebt om te E ta eten. sòru pa bo tin un kas spiritual pa bo kome kuminda spiritual Hij zal tambe. er ook voor zorgen dat je een geestelijk huis hebt waar E lo je sòru pa geestelijk bo. eten kunt eten. Hij E lo zal sòru pa bo. voor je zorgen. Hij Bis'é zorgt banda di voor bo, je. e ta sòru pa bo. Zeg tegen diegene naast je, hij zal voor je zorgen. Wak kiko mas e ta hasi ku bo. Kijk E ta wat hij nog hiba bo. meer... Hij voert mij aan, hij voert mij aan rustige wateren. E ta hiba mi na awa trankil. Einan e ta papia di pas. Hier heeft hij het over rust. Shalom. Shalom. E palabra pa pas ta Het shalom. woord voor vrede is shalom. Pero shalom ta nifiká mas ku simplemente vrede. Maar het woord shalom E ta nifiká pa ta kompleto. betekent meer dan alleen maar vrede, om volledig te zijn. Pa bo tin tur kos ku bo mester di Dat je dje. alles hebt wat je nodig hebt. E ta nifiká pa bo ta prosperoso. Het betekent dat je voorspoedig bent. Esei ta shalom. Dat is shalom. No solamente pas, Niet alleen maar vrede, pero tur kos pa bo keda den e pas ei. maar alles zodat je in die rust kunt blijven. Tur lokual bo tin mester Alles wat je nodig pa bo hebt keda den e pas. om in die rust te kunnen E ta blijven. hiba bo einan. Hij leidt je daar E ta naartoe. hiba bo einan. Hij leidt je daar naartoe. Solamente abo mester ta e karné. Alleen moet jij die schaap Anto e zijn. mester ta bo pastor. En hij moet je herder zijn. Pero si ta ING ta bo pastor. Maar als ING, E ta Je hiba bo na herder is- awanan di hopi debe. en dan leidt hij je naar, voert hij je Huh? naar wateren van heel veel schuld. Awa trubel trubel. Troebel water. Pero si Dios, Jesus, e rei di reinan, e ta bo pastor, Maar als eh, God, Jezus, eh, E lo de guia bo koning semper. der koningen, uw herder is, zal hij je altijd leiden. Na lugánan di awa trankil. Hij voert je naar rustige Pa bo haña wateren. forsa nobo. Hij verkwikt mijn ziel. Hij leidt mij in de rechte sporen om zijn naams wil. Pa mi bolbe haña forsa, E ta ta res- guia mi. Ingles ta bisa, In het He Engels- restored my soul. In het Engels zegt hij, hij herstelt mijn ziel. Ora bo ta kansá, Wanneer je moe bent, e ta restorá. herstelt hij. Ora bo ta fatigá, Wanneer je vermoeid e ta bent, restorá. herstelt hij. E ta restorá bo alma. Hij herstelt je Duna bo ziel. forsa di nobo. Hij geeft je nieuwe kracht. Paso kòrda bon, e pastor sa bon bon. Want denk eraan, de herder weet Ku nos ta ontzettend goed biba na Hulanda den Rotterdam. dat wij in Nederland wonen, in Rotterdam. Of Den Haag. Of kaminda ku bo ta biba. Of waar je dan ook woont. E pastor sa bon bon. De herder weet het goed. E pastor sa ku bo ta biba den lugánan kaminda parse ku hende a bira lomba pa Dios. De herder weet goed dat je in plaatsen woont waar het lijkt alsof mensen hun rug hebben No ku toegekeerd naar abo, God. no ku abo ta desesperá. Niet dat jij wanhopig bent, Pero ora bo ta kana riba e kaya anto bo ta mira tur kosnan, tin ora bo ta bo ta kansa. Wanneer je soms op de straat loopt en je ziet al die dingen die om je heen Ora gebeuren, bo ta word je skucha ra- kosnan ku ta sosodé. raak je soms vermoeid als je hoort wat er allemaal Ora gebeurt. kosnan ta sosodé rònt di bo. Als er dingen om je heen gebeuren. Pasobra el a bisa mil por kai band'i bo Want hij heeft i gezegd, 10.000 na bo man drechi. duizend kunnen aan één Ma kant serka bo vallen, e no ta yega. 10.000 aan je Paso rechterhand. Maar bij- abo a hasi Señor bo lugá di biba. want jij hebt de Heere je toeverlaat Ke men gemaakt. mil ta kai aki banda. Dus 1000 vallen aan 10.000 deze aki banda. kant, 10.000 aan deze kant. E ta kansa bo si, Het ruman. vermoeit je wel. Un ta gosa bo ta gosa ora nan ta kai. Het is niet dat je, je geniet wanneer ze vallen. I bo ta mira rònt, i bo ta mira kon nan ta kai, En je kai, kai. kijkt om je heen en je ziet hoe de mensen vallen. Anto tin bia e ta desanimá bo. En soms ontmoedigt het je. P'esei e pastor ta bisa, e ta Daar- restorá bo. Daarom zegt de herder, hij verkwikt E ta je. animá bo. Hij bemoedigt E ta je. duna bo gana. Hij geeft je Forsa zin, nobo. nieuwe Pa bo kracht. lanta bisa, mi ta bolbe sali. Zodat je Mi ta opstaat bolbe bai enfrentá dia. en zegt, ik ga weer eruit, Mi erop ta uit. bolbe bai kompartí e palabra. Ik ga de dag aan, ik ga weer het woord Mi ta delen. bolbe bai trabou. Ik ga weer naar het Mi ta werk. bolbe bai skol. Ik ga weer naar I school. lo mi ta un En ik testimonio. zal een getuigenis Kon zijn. duru ku e kosnan Hoe bira. hard het ook zal Lo mi worden. lanta. Ik zal Lo mi opstaan. enfrentá. Ik zal het aangaan. I lo mi tin viktoria. En ik zal overwinnen zijn. Paso Señor ta mi wardador. Want de Heer is mijn herder.